Hello everyone, welcome to Spanish from Zero. In today's lesson, we are going to learn about the conjugation of the last group in Spanish, the IR. And we're going to read a conversation between Laura and Mark, and you'll see what's going to happen. So, let's start. The first part. Laura, she's saying, Hola, busco a alguien para practicar inglés. Hola, hello. Busco a alguien para practicar inglés. I'm searching for someone to practice. Hola, yo soy irlandés. Hello, I'm Irish. Hablo inglés. I speak English. Y estudio español. And I'm studying Spanish. ¿Vives en España? Do you live in Spain? ¿En Madrid? ¿En Madrid? Sí, vivo en Madrid. Yes, I live in Madrid. Estudio arquitectura. I study architecture. En la Universidad Politécnica. In the University Politécnica. ¡Qué bien! That's good. Los dos vivimos en Madrid. Both of us, we live in Madrid. So now, this is the table of 3 verbs. Hablar, first group. Comprender, second. Vivir, the third. I'm going to fill the blanks in this table. Let's see. She's saying, Hola, busco a alguien para practicar inglés. Do you see hablar, comprender, vivir? No. Hola, yo soy irlandés. Hablo inglés y estudio español. Hablo. ¿Vives en España? ¿En Madrid? ¿Vives? Vives. You live. Sí, vivo en Madrid. Vivo. Estudio arquitectura en la Universidad Politécnica. ¡Qué bien! Los dos vivimos en Madrid. Vivimos. Second part. Laura continues and say, ¿comprendes bien el español? ¿No? You understand the Spanish. You understand Spanish well, right? Saying no like that is like no, like right. He answers, sí, comprendo casi todo. I understand almost everything, pero quiero hablar mejor. But I want to speak better. Vivo con una chica inglesa. I live with an English girl. Y siempre, and always, hablamos inglés. We speak English. Laura saying, yo quiero mejorar mi inglés. I want to improve my English. Por mi trabajo. For my work. Trabajo en un hotel. I work in a hotel. Y muchos turistas and a lot of tourists no hablan español. They don't speak Spanish. Ni nor lo comprenden. Nor they can understand it. Now, let's continue. ¿Comprendes bien el español? ¿Comprendes? Sí, comprendo casi todo, pero quiero hablar mejor. Comprendo. Vivo
con una chica inglesa. Vivo again. Y siempre hablamos inglés. Hablamos. Yo quiero mejorar mi inglés por mi trabajo. Trabajo en un hotel y muchos turistas no hablan. Hablan español ni lo comprenden. Comprenden. Now, I want you to concentrate on here. See, A-R-E-R-I-R. See the difference. Hablo. Yo, it ends with O. All of them. Two. A-S, E-S, and here it will be E-S. So remember, here, A, it will end with E, and here with E. Amos, hemos, imos. Ais, eis, is. An, en, So there is a trick. Memorize this one because it's O, as, a. Amos, ais, an. And these two, remember that the first, second, third, and the last, they have the same conjugation. O, es, es, en, en. But here, remember always nosotras, nosotras, vosotros, vosotras. They stick with the origin. So it's so hemos, eis, but here it will be imos, is. If you have any question, please just leave a comment down. Now, el verbo querer. Let's see some examples about how to use querer. For example, quiero, I want to have some friends that speak Spanish. Quiero tener amigos de habla hispana. I want to have friends that speak Spanish. Quiero, I want. Here, mi compañero, my friend, let's say the name John, quiere, wants to live in Spain. Mi compañero John quiere vivir en España. Let's see, someone and me, it will be we, so queremos. We want to study in Spanish University, and we want to stay our vacation in South America or Latin America. Okay. Anne y yo queremos, we want, estudiar en una universidad española. We want to study in a Spanish university. And pasar, to pass, the vacations, las vacaciones en América Latina, and the Latin America. Now the last one. Someone and someone quieren. Let's see, Caterina y Michael, they want to pass their vacations in Spain and to learn other languages. Let's see. Quieren pasar las vacaciones en España y aprender otros idiomas, and to learn other languages. So that was all for today. Thank you for watching, and please don't forget to like and to share and to subscribe to my channel.
See you soon. Hasta luego.